Prezidente Repúblika José Ramos Horta vizita Komisaun Funsaun Públika. Objetivu husi vizita ida-ne'e hanesan primeira vizita Prezidente Repúblika hodi rona direta husi komisaun kona-ba progresu implementasaun ba reforma administrasaun públika no atu transforma funsaun públika sai profisionál no efisiente liután. Prezidente Komisaun Funsaun Públika halo mós aprezentasaun kona-ba dezafius, progresu alkansadu no prioridade estratéjika ba mandatu dahaat nian ne'ebé define baze ba diagnóstika ne'ebé hala'o iha tinan 2024 no buka atu solusiona problema hirak ne'e hamosu reforma ida ne'ebé mak efisiente no efikásia iha administrasaun públika. Xefe Estadu subliña katak mákina Estadu sei falla se funsionáriu sira la iha kapasidade téknika. Susesu administrasaun depende ba funsionáriu ne'ebé iha kualifikasaun no hatene didi'ak sira-nia knaar. Hatudu sira-nia mandatu, sira-nia servisu di'ak, ho kualidade, i sistema modernu, ke bele mós fó ajuda, fó garantia ba imparsialidade, integridade, kuandu halo prosesu ezame ba funsionáriu foun, tanba funsaun públika bazeadu iha lei, iha regras ne'ebé modernu, ho ita-nia adezaun ba ASEAN, ezijénsia boot liután ba ita moderniza, profisionaliza didi'ak funsaun públika. I ha'u haree tinan sira-ne'e laran ne'e, sira be simu todan, ne'e la'ós fasil. I maibé tinan sira-ne'e laran ne'e, kada tinan ita haree iha melloramentus, iha progresus. Maibé númeru funsionáriu sira sei aas, aas demais, ne'e insustentável. Ita-nia númeru populasaun, ita-nia PIB, Produtu Internu Brutu, ita-nia orsamentu, ne'e ita la hatete, la'ós sustentável. I maibé mós atu halo reformas, tenke halo kuidadu, ho prudénsia, ho mós ho fuan. Entaun, sira bele buka ida loos, mai buka servisu iha funsaun públika, iha ne'ebé-ne'ebé, ne'e la'ós de'it tanba partidarizasaun, maibé tanba ema presiza duni servisu. Vizita kortezia Prezidente Repúblika ne'e hetan partisipasaun másimu hosi Prezidente no Komisáriu Komisaun Funsaun Públika, Sekretária Ezekutiva, kargus diresaun xefia no funsionáriu Sekretariadu Komisaun Funsaun Públika iha edifísiu KFP.